Коронавирус тӗнчипех сарӑлнӑ. Раҫҫейре инфекци ҫаклатнисен йышӗ ӳссех пырать. Паян кунччен Чӑваш Енре чирленӗ тӗслӗх ҫукчӗ-ха. Кӗҫнерникун каҫ пулассипе вара Сывлӑх сыхлав министерстви пӗр ҫынра коронавирус инфекцийӗ тупса палӑртнине пӗлтерчӗ. Хӑрушӑ вируса вӑл ахӑртнех чикӗ леш енче ҫаклатнӑ. Пациент нумай пулмасть Бразилирен таврӑннӑ, Шупашкара Мускав урлӑ килнӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская каланӑ тӑрӑх, инфекци ернӗ ҫын хӑйне аван туять, вӑхӑтра пулӑшу панӑ май унӑн чирӗ ҫӑмӑллӑнах иртсе каясса шанаҫҫӗ тухтӑрсем. Халӗ ӑна васкавлӑ пулӑшу больницин уйрӑм боксӗнче тытаҫҫӗ. Унтан выписаться тӑвас умӗн ӑна еще икӗ хут лабораторинче тӗрӗслеҫҫӗ вирус пуррипе ҫуккине. Тӑванӗсене, тӑванӗсене медицинский работниксене, унран анализ илекеннисене медицин изолировать тунӑ. Вӗсем килте лараҫҫӗ. Медработниксене больничный лист панӑ. Тӑванӗ арӑмӗ дистанционно ӗҫлет. Самолетпа пӗрле вӗҫсе килнӗ ҫынсене списокне эпир пӗлетпӗр. Пирӗн списокӗсем икӗ самолетчӗпе те пур. Вӗсене МВДпа пӗрле шыраса тупса пурне те обследовать тӑватпӑр ҫывӑх кунсенче.